Baror Yokma Manya Sekang Shimino Kami Kamani Bisis Nisiba Laye Tango Tabukbo Mal Mata Lashmani Lama Hayono Tangla Suklai Matongo Telakong Edisi Village Jompujola Ardi Blogo Khobjak Gorjong Khola Amtini Lukuro Amsi Lukuro Shaka Bishikudugromui Kami Khalai Tongmani Gabangma Hapang Slajaka Yaksi Hapang Slajagai Congress Hapango Haika Olo Hain Hai Yaksi Hapang Paye Dabo BJP IPF di Hapang Haika Pali Simi Slajago Netani Mukang Simi Slajago Piaba Lama Simia Gabangma Zengzal Mungsabo Hapang Sepungani Tang Batang Nahar Zakya Zai Khai Zakya Hanei Khadu Mani Kok Saik Naraka Amtini Jaklaro Nai Naidi Omang Peno Tripura Haste Ringkudungo Par Hakotoni Bishingo Ul Tamotongo Te Juda Juda Betego Naithok Haste Hakotoro Mung Manjak Kupuni Habarogo Kaham Kukni Chokat Manjak Pia Haste Tripura Soisoi de Lekha Kerungna Kukubida Hamkare Unkana Osungmuni Shoi Kokpil Saimanani Hunke Tangi Naidi Kami Amchayo Tongnai Tripura Sarokni Ring Lahar Tei Kahamte Sakduk Swamuni Mangpli Abuni Ulo Srai Srai Ngai Osungro Chini srangsati habanrok ni bisingtui singrok no haina hai tini chini Tripura sarok ni birman Tripura sarok ni dukhu kosto thangnani phainani lama o lama tei tui tei chung phereng oma hairok ni bagai phunuknani ma chaitokha tini o kamirok tamongui tong bahayengui tong o thairogo haina bagai tini o jaga chung phaisok paikha haina hai Thelakung ADC village Jompujora Aldibrok Jompujora Arti Blok by Khobjak o jaga Thelakung kami wo sung tini phaisok paijak borok ni o thai lama phai thangpai bahayengui tong o jaga o belaino borok phai phalai chanai tangai chanai kwbangma omahai chini Tripura o jaga o kami o tongo tini kwbangma o jaga pararok ni lukurung chung sungnai no phunuknai o kami o khoro busuk poribar tong tai busuk joratui o lama swnamjak yangui tong tabuk naidi o watui season rainy season o jorao tini kwbangma gari thangphai khaimaya engke tini omhai kengui tongkha ke borokni belaino jwngjal ngui tongmani chung nokha haina bagai chung tini o jaga nokno mangpili tipnani bagai ma phaisaka kwbangma chung tini nogo ADC area o kwbangma chung nogo kwbangma lama thangphai khaitani o kwbangma tini peace solingpino itsolingpino tini ungjak tongkha khaitani ro kwbangma chung nogo peace rok hongkai kok tongo tini mai songkang ke mai songoi mai khamui tolani jemon khamui mai khamma hai obai kana chung tini peace rok lama thangphai ken jotono nugui tongo norok nugui tongo chini srangsati haban nok bisin chung nok punuknai obo kubuja tatala busuk joroti kubui tong tini kwbangma chung oma ke mai khamjak hai peace soling obai ke tongbo tini kudrak mudrak kheto has khaijak dehnai khaijak ya dehnai oba haike chung nugui tong mangpili kheto has khai jemon tui wati kri phuro butul chai tongma hai om hai lama rok chung nugui tongo hapang biang thanga awarok no chung tini phungnani thang tongkai lukurok aba haike chini kwbangma lukurok Tripura sarokni jungjal phai thangpai khainani bagai belaino kosto ngui tongai jau khabangni lukurok aboni bagai chung tini o jagani kamin roko bai kok sanai tei norno phunuknai tini borongni jungjal tamongui tong o kamiroko chung nok phaimani mote lama belaino hamya chung tini phaimani kwbangma chung gari gorao klai kha ba accident ngnani naikha obai lama o chung phai sokpai ka tini hain bagai chung tini o jaga thangpai laithani rogo kwbangma chung nokha yang tei kwbangma gari phai tongo kwbangma takuk bukur
borok norok nukma khana bite ta tamsanai lai sutani rok kwbang mano chung nugo borokni bagai habon bai chung borok no sungnai phaidi kathaigen khapalni rok rok chung o jaga nukha je o chini o bite mal khong phai thangpai tongmani jaga o bahaike borok choli ngui tong bahaike thangpai khai tong laisi tong pal phai khainani tai hati soba khainani baza thanani haida takuna ang snamu sungo ongkai nono o kamirong ni mungkhai ta mukisa abono lokrong thani sai khana o paran bu ke gorjung khola ta gorjung khola thel noni village ke ba non ponchet ke thelakung na norok tini bo ye beng ni phaimani mo जों yang thelakung ni phaimani no ye lama haya bahanya Angkai tak jeng ang nukha je o lama nong thangpai jeng bo accident naike kwbang mano jeng nukha je nong thalakung lama om haike ngui tong marok no koi busuk bosoro mui om haike norok tabo o lama hamya klai gari rok salogui ma tong 35 বছর রক না blai আর lama haya I choling kai ter I choling mumaya I choling kisar karmala ajora sesuai jora odek kanyo abu hasam se jeng nukha hasam je odek cinta kisah kan asungta Angkai tabuk norok norok bisung tam saramu chung je tini hapang ketal phayo hapang slai jagai tongo BJP phai tong ketal sarkar phaikia he di bata edisio ke chini tiprasang ni nei kaisa thanjan maringi phaimani bisungo tipramo thani phaikia angka aborong bisungo le nang hapang tam saramu chung omai lama rok no tei nei nong te edisi village khobjak tongo lama kaham ke mahim kangkan chu hangja haitang ka kaham ke manan bagai nei norok kaham lama nayo kaham lama tai omai jeng jale tam tong norok phai tam nang kai tam khai tong askuli takuk ang to kun khe ang khetarong khemikang Angka khanamani kwbang mo jaga o muya rok phalai ba muya rok tei maike makung thangpai muya rok phala pose lama hamya angka arthane chomijata busuk lamani bagai norok tini oro nong kami rok busuk poribar rok tong oro yang or jaga simi 20-25 poribar rok ta 20-25 poribar tong na norong busuk wat khobjak mo sinabo busuk khobjak wat 3 watt khobjak tongmo 3 watt mane 3 watt na rok 3 watt angkai nini mungkai tam ta ko an bung ke monya ta moina na angkai monya deborma angkai norok tini om hai norok to saima kabon hapang no tam sanam so lama rok sonamai phaidi lama rok om hai ken rok musung jago lama kaham ke mahim kang kachung ang ka chada ko norok 25 bosor sabi om hai ke deg ba busuk gedeg rom am ke lama ma tong men abon taise sabi ke lokrok thani 25 বছর আগে সিপেন সরকার চাইলে থাকা হাই রক কালাকা পনো ই ছলেং রই মালাংনি হাইতা gitake hapang phai mane o katal BJP phai abo khai norok kura khlai jak phai kono da khai BJP ফাই পনো 4 বছর টাকা কা বছর কা তো বলে লামা কিসপুস খাইয়ে গলো বেকো angke o jaga naikolai le sab sai jaman অলনি নাইকলাই তো আং সাসু সাইমিয়া বা টান সনাই noni ne ta rok sabo tong ni o thelokung kami o chung nokha je takuk yang biang thanai nang phaimani ang thelokung thanan phaimani bahai rok noni je chung oro obviously belai na hamya abti rok busuk jor sineo lama hangke to belai na hamya belai saya kheno tonglai ma tongmani chung kosto khlai no soliya khaina sida lama sida agi to ruar saja ge sima phayo tau motamoti ko unyai BJP sarkar phaima bo Kusupana samung tangya IPO di BJP juga kusupana samung tangya ekdom ligila ke pura giro goi পর্যন্ত kalai bai or lama wo ingko bunyang ni borok phai ne ingko phai or পর্যন্ত giro phai bai yo ke busuk bosor ka khawma ke rok tong o para engkha 1947 soni sim para khajakmani 1947 son para khajakmani prai CPN bo Kesaro 5 বছর চালাংখা এরপরে কংগ্রেস 5 বছর চাখা এরপরে হাই সিপিএন ফাইনে 25 বছর চাফিকা কুসুবো খাইজা গিয়াও লামা আসক অবস্থা দङ जों কষ্ট খালাইনে a jora rogo bo neta rok mane himui tong mane a jora nong sab nai kulai tong mane o kami rong ngine o kamini hingke to an kaki nokolayo ngko kaki bum hingke to Bisurani no jago engke norok tabuk norok bisurani de mana nong nai tong nai engke a jora rogo hake ngi tong ma jora tabuk le katal hapang phakya he diba engke omorong tuine ke pura nai phakya hapang tau katal hapang to ngko BJP IPF ti to nai phaya ko engke omorong tuine ke pura nai phakya
hapang tao ko tal hapang to ko BJP IPFT to nai phaya ko nai phema to guri dok da thara thang ba ja hepano khajiya ko ngai norok tabuk hapang ni thani tam sana mo chong lama rong singo lama no sing ko pura lama kaham ke itsoling jora phan khlanya na mo chong i choling jora peng khaina mo chong ta ngai tai kono jengja la tong tui karen pherang sing sarang ma ro karen to ro phaya phaya ko sangai tongo motamoti norok busuk poribar tong ro oro sang 24 poribar tong 25 poribar na 24 poribar 24 poribar takong mongkai an bum umilo de borma nang busuk wat klai mo sinmo tinong wat ponchet thalakong bolok jompu jola hambai takong no imung tam sakamo umilo de borma khraima kana khapangni rokorok hingkai norok belai no bongni jengjal borokni tamchane borokni jengjal chung nokha borokni belai no duku kosto no omhaike lama thang paikhainen bagai belai no kosto ngui tongo tini norok mangpili nungnai chini tini thelakong bosimia kobangma tini jompujor adi borok bai khobja kobangma area ono tiprasarang jengjal ngai tong takhoro norok nukui manai tebo omhaike wati phaike thang paikhainen bagai wati phaikangke tini tebo tui lomoi tongo otala sai tongo lama obhaike tipra sorok te busuk tongsinai tipra sorok te busuk amake dukhuni kostong tongsin norok saimane lukurok naitoni o phaiei je okra chakra bai kungma parani kamin lukurok bai kisang kok salai kabon bisungo borokni thani chung manka o jaga 25 bosor ba 26 bosor abake kobang mano sarkar chai thangka phiaba tini o lama o thaini kami rokni bebakno jungjal thagya obahaike nukjaka tei kok mo manka chung borokni thani ono chung tatal saglak chung srangsati tei o jaga chini buri ama bai phaima laika chini nana belaino burchuk chakrajuk kami ningai bo agini simin tong busuk bosor kawoi tino o lama ma himi ma tong nana busuk lama kaka o lama noro busuk bosor rong himi ma tong busuk bosor jan kaka thai chmale thung mo gona kariba balo khable o lama mani o lama snamja gyang mani snamja gyang mani ke norok tabuk hapangni thani sarkar thani tamo nayo lama rong tese snam ro phaidi hai ta abo ba lama sungba sarkar no hai mang sai tong le chin lama no tisa snam re de ham re bo re de ne ase phaya thang lama phaipu lama phaipo lag phaipa so kre oro iko pulok ba han ya hai ke bang bai thang ong ke bai gari phane ba sungwa hai la thak sungoi mang ma thang lai jata la sungoi mang gari phaimia phaimia ke rogi sogi o tabok doctor thana roke bhagi thang lai ja gari phaimia balai hai no ma thang lai te balai wa di tere rok bai ko ko khalai ri khawai tang thla ja ta balai ya la thro sung lai yang bai aba ingi tong mani busuk bosorok ama kisa muitura man nana mano mama to mano prai se 15 16 bosor nong khana ta hai ke himi hai him lai mane kai nana nin mong khai tamo ai mung de mongolo khide par mata mongolo khide par mana kai nang kai tabuk ko batarok de man kha na bosor man tong tak bata haja kaisa man na asung man tong jau na kai thago ka to tong kho keri kha thoikya kai nang tabuk saisung da chai tong na bosarok bai chai tong chai tong jau na non ponchen ke o thelakong ko ma ke norok bisi kuduk romoi o ma ke balai thanglai khlaima tonglai jaw ja nong kami mung tamong nana gurchung khola na okay hambai takhurok chungte borok okra sakran sungnai norok nai dong tei sab sungnai ba haike do sungno phaika o jaga o te kaisa khoroksa takhuk bai chini okra o jaga kamini no sung borokni khoktei ni sung khna lainai borokni tebo jungjal tokna borokni khoktei je sanamo chong borok tini wansuk laijak o lama mani kisan ko gya thang phaikhainani rok suk tlangnani ko tamsanai rogi sogi tlangnani belaino kosto o bhaini bonoi jungjal tei kobangma oro jaga pai phalkhai ba phalnai rok tongo lama gari phaimia rokni abole busuk jorti kubiabo muya rok phalai ko jaga o thangai o jaga phaitlang mane busuk jorti kubi o jaga ni phaitlang mane abo kubi kong no karon sungama business khai do sung oron thelakong thana sansi thangmaya gari reserve kaise hamia panungkha gari reserve sansi phaya lama se hamia ke boro gari phani ba phage bin gari se kasana ke boro phani no bu gari phani phone khai bo gari number to tongphan phaya ga laman banya sin samasya ge balai mang se hospital thelakong hospital se bali ma thana ke naike lawan sung na ke lama se kri
je rusuk telang ke bali matlang lai te ma talang gari bu khawar pan phaya nin lama san ke bagi phani ba I cholin cha sing yang ke ge om hai rok le busuk bos horo moi ma hai ken rok soli ma tong dara mo sung sa sa ku lama agi chikon chan mon ta asuk jarang ka asuk jarang pan khanye sikari ingke tang phan cha CPM je koi ba thangka bi Congress koi ba thangka tam cha jina ba o lama tong tong o lama কিন্তু সরকার slajak tong selajak to ge tang phan cha bui sarkar ji khaya ga tang phan cha ge nong panchayat ke dara sin panchayat thela ko la kong ke blok balak jompoi ge nor o jaga chimin or kolbo su poribar tong oro kinara 25 paribar kana ita tau kuni ketal sohata agi to asuk bang ya mane tau to no khong ketal no khaba ke bang khata ko ge tabung nor o jaga churo lama ni bagai jingjal laman bagai jingja go watui somoy ke nor bahage chol lai tong ja watui somoy ko waisa kala yo waisa ko khano bersi bura batanan sa gari phayang ke bor buhanyo bata nahar phanya sengto district no phano kilan batarang manai ko gabu thajing bersi bura rong ne da bor to kun phan chaimi hai la to chung yok ja kala yo jaga ko khan ma thang la ja ta ta janjarang ma thinen bagai ge dara ni mungkai bir kuma de borma na gai te kisa chara na kai ta mung khai tong tak sak pong la ang tam khain to ma gisti khai to ta gisti khai sai ma tong jau na ha ge se chi lokoro mane chini lok mane chin tir prasoro ha ke na ma tong lai jau tini o jaga posis poribeng teng jese poribeng te poribeng tong jau gai abon bagai norok dati tal tam sanam cho lamen no tesa dati o laman bai dai sang sa khaba sang belai hamjak mani haita bukhawo sang busuk jara tai nai kha sang lama ka japan ri ke phan lama to kala khai pan ko mo ha pan I cholin ro pan ri manga se gari bhani phanya ble a ha ching sa ro bor phanya ke phaya gari ta rugi ni chapan phanya mo jong phan nang phanya keri ta ko gari bhani phanya ble a ha ching sa ro bor phanya ke phaya gari ta rugi ni chapan phanya mo jong phan nang phanya keri ta ko balai to di ngoi to di yam hai khog rok ta ko khrema kala lokorok chung nuk phaikia o bahai no norok no mangpri che pungna tongmane tini tipra sarok ni talika o hingke o bahai kemna suijak thangsinai tipra sarok ni chini o bukung bara kungthai bara rok ni hingke o thai rok hingkai chung buibai sekjak mang tokjak mang butharjak mang o bahai kemna tongoi thalaisinai takhurok tini o kepal o chini o kepal ke o bahai kemna thang tongsinai chini tipra sarok ni rong wansung nasiri takhuro tini o tipra sarok tini chung tamung khaiteng tokata buk chung tini bahai ingna nangkha o takhuro tini om hai ke kungma hapang slai jaw hapang phayo phiaba tini om hai ke chiri tirpra sarok ni busuk jingjal tini ang sak baitang phaimani ang srangjati habanong ni bising phaimani ang tini waini waitham ang klai kha o lama o phiaba tini belanya haksal o jaga ni sim phakang ke kobang bisik ko 20 30 om hai ke kau kilometer hambagai ang norok kha kayo tini o hasing haki him pama phaimani si kono I choling ya habon bagai tini o tipra sarok ni kobang ma jaga sekjago butharjago rom pherjago om hai mangsing tonglaisu takhurok tini kobang ma om hai ke wansuk lai sing o jarao tamung nanang takhurok abon bagai nei chini om hai tipra sarok tini jeng kisasa tonglai jaben poribar kaisa tong konoithung ba om hai ke sing tongthai je poribar khungsatung khungnoithung sing ko manthai nago chung joto gonotorontonir bisingti phaimani bahan bagai kha khlayo takhurok norok belai no wansukdi ama haike chini tirpra sarok busungni tong tini o jompujara adi borok bai khobjak tini o thelakong edi siblesho ama haike ngui tongo tini kungmo jagani borok muya phaloi tini chai tongo ke tini ama haike bangkhlai tongayo tini tamasane somoso painani bo tini bajar thana kangke gari gora kaimalaya himibang thang tonglai jau takhuro ngai te kaisa hospital thana ngai to belai no jingjal kotoma aw haike ngai tong takhuro abon bagai ang takho ang norok no koinamo sung ang norok ni takho ngai ang srangsati na habanong ni bisingti phai ang nong ni takho robi ang mamon sanamo sung joto no tabuk busi thaing kha chini tipra sarok haike choli matong tini kobang ma o jaga simia joto jaga ma ki choli tongo kona kona jaga wa kungma balai thanglai matongo ang kasung no tung norok nai tong bagai joto no khulumka joto no hambai tabu huk bagan phale na ane huk tongu ta bagan robot bagan ni merung ni norok no sung no phaikya norok ni o thang phai lama belai no jingjala klaijak abole norok bahai wansuk lai tong ai ne costo mosto ke si tong la ma ba ke wan so lai wan so ba sanam nai rong no bu lu hom ma ya ba ai chole to costo mosto khai hai ke chole to ta ke busuk bos horomoi om hai lama hamyangi tong nong ne o lama je thang phai tong man
tang lama hamya ba dukable okhane nu 4-5 বছর Nam Giang itu nggak? Senam Giang itu. Cái có tay ô làm mà cái yang thang man cái biang thang yang thang mà cái biang thang nó làm mà rồi. Yang thang man ya cái đó gan da ga ba telekung thang telekung para bon nu. Telekung para lai kha cái kila thang phải ta. Yang ho cái yom pui thang. Nông ni bolok cái ta mà. Thì ni bolok wa yang yom pui chok lai kha. Cái ni mùng khai. Ni mùng. Ani mong sombol hori. Sombol hori na. Sombol hori ta mo. Molsom na. Cái nó được tini ở jaga ở jenu khanong ni thang phai lai sung cái ở je thang lai pani thang phai phai tini rogo hospital thanani ba kebang ma nong ni ma hai jeng jalok tu phai. Jeng jalok tu phai. Jeng jalok phai yo. Nu panchayat kita mo. Tini panchayat. Telekung panchayat na. Besok wato tong ngorok. Besok wa sing kamung ta. Ek. Noni wat? Ek. Oh lama ni bagai belai cini ako gisti khlainai rok samung tangnai rok kos tongoi tongo khlai lama bus nam jagya kurung karang ngoi tongo lama gari hamne no waisa baklayo waisa du ako haino kurung karang kutu kuthak mang lama bus nam jagya khlai ba सरकार बंखा सरकार बो बेबाग ने सरकार प्राय 2-3 বছর सिम खनाबले को कचार सिमी हथले रि रुता स्नाम पूरा तो स्नाम जागिया माने कचार सिमी को ईद गुरा रग रोई स्नाम जागो कॉन्ट्रैक्ट डारग बो समसा खाय पूराले स्नाम माले सासिमाय खोता गेनर नै पंचायत थैलाकुंग बादा वादो थैलाकुंग एक नंग बात के नरक tabuk je o phai thang phai khaitani rogo kubung man rok to rogi sug yingo kai hospital thalanya rok kai bahai rok ma tong ro hain ta cost khai ma him laita khurung khurang ka lama hamyang khai ba gari baklai jag rok hai rok hain kata nang kai tam khai tong hang to giris dian khetom mere orok bagan rok sam margai tong ta ke tabuk nang biang ko thang phai mani o kheto nai phai mani kheto kai ni mong kai thago palana korta malsam